Klókulir ernir yfir veiði hlakka, því fiskar vaka þar í öllum ám. Þannig hvað Jónas Hallgrímsson í kvæði sínu Gunnarshólma, þegar hann lýsti hinni stórbrotnu náttúru sín, sem fékk Gunnar á Hlíðarenda til að snúa aftur. Engir klókulir ernir hlakka lengur yfir veiði sinni á þeim slóðum, og þessi tíinborni fugl nú orðinn afar fáséður í flestum landshlutum. Ef til vill það einhver hulinn verndarkraftur sem hefur forðað íslenska erninum frá aldauða, líkt og hólmanum þar sem Gunnar sneri aftur. Í þessari mynd ætlum við að segja frá erninum, sögu hans og lífsháttum, samskiptum hans við mannin og hvernig unnt að koma í veg fyrir að þessu mikilfenglega fugli verði útrýmt úr íslenskri náttúru. Örninn stór og glæsilegur fugl og því oft talað hann sem konung fuglana. En hann líka fugl konunga og keisara, sem sjá má á því hversu víða honum bregður fyrir í skjaldarmerkjum ríkja. Ýmsar þjóðsögur og sagnir hafa tengst erninum í aldanna rás og jafnvel átrúnaður. Það var til að mynda trú manna að arnarklær vernduðu hús fyrir bruna. Þær voru því gjarnan geymdar í gömlum smiðjum og yfirleitt festar í físibelginn. Örninn stærstur fugla hér á landi. Hann 5 til 7 kíló að þyngd og hefur alltaf 230 cm vænghaf. Stærð hans má meta í samanburði við fullvaxinn mann, sem 180 cm að hæð, eða borið saman við stokkhönd, vænghaf hennar innan við 80 cm. Það því ekki að undra að fólk hafi oft óttast þennan stóra ránfugl þegar hann sveif þöndum vængjum yfir sveitir. Þessi ótti kemur meðal annars fram í gömlum húsgangi þar sem segir: sterklegur fugl og stór örn, stundum hremmir hann lítil börn. Það mýmargar sagnir erni sem eiga að hafa tekið börn. Flestar hafa þær þó á sér mikinn þjóðsagnablæ, enda nær allar skráðar löngu eftir að atburðirnir áttu að hafa gerst. Hér á landi tengjast þessar sögur yfirleitt örnefnum, eins og sorgarhnaus og tregagil, og sögupersónurnar oftast nafnlaus reifabörn og mæður sem sprungu af harmi. Ein af fáum samtíma heimildum meint Bassaran Arna frá árinu 1684, en á þeim tíma var þjóðin gagntekin af hégiljum og galdratrú. Sagan segir að ógift vinnukona á Bessastöðum hafi alið barn á laun. Þegar upp það komst, en barnið fannst hins vegar hvergi, bar móðirinn því við að hún hefði lagt það frá sér og þá hefði Örn líkast til tekið króan. Hinir ströngu dómarar lögðu ekki trúnað á frásögn þessarar ógæfu konu og hún týndi lífi sínu í drekkingarhyl á Þingvöllum sumarið eftir. Það líka sagnir erni sem eiga að hafa ráðist á fólk. En flestar munu þær orðum auknar, því íslenskir ernir fremur styggir og forðast yfirleitt menn. Þeir gera þó stundum aðsúg að óboðnum gestum sem nálgast hreiður og það getur vakið ugg í brjósti óharnaðra unglinga. Ungir ernir eiga það einnig til að svífa óþægilega nálægt fólki fyrir forvitnisakir. Og þegar þeir draga arnsúg á fluginu, getur farið hrollur margan mannin. Haförninn var tiltölulega algengur og áberandi fugl í íslenskri náttúru allt til loka 19. aldar. Það vitnar meðal annars aragrúi örnefna sem kennd við erni, eins og til dæmis þessir hraundrangar hér fyrir aftan mig á barmi Almannagjár sem heita Arnarklettar. Áður var örninn algengur suðvestanvert landið, en nú útbreiðsla arna að mestu leyti bundin við sjávarsíðuna vestanlands, frá Faxaflóa vestur í Djúp. Það engin tilviljun að höfuðstöðvar íslenska arnarins hafa ávallt verið við Breiðafjörðinn. Þar einnig helstu varpstöðvar margra fuglastofna,
eins og æðalfugls og toppskarfs, auk þess sem lundi og teista verpa þar þúsundum saman í eyjum og skerjum. Á þessu svæði eru einnig víðáttumestu fjörur landsins og víðfeðm grunnsævi. Hið gjöfula lífríki Breiðafjarðar hefur verið erninum sú matarkista sem hefur gert honum kleift að lifa af þrengingar og vetrarharðindi. Þar hefur örninn fundið óbyggð sker og hólma, þar sem hann hefur getað alið upp unga sína án truflunar mannsins. Það ríkir en vetur í heimkynnum arnarins þegar hann fer að huga að varpinu, á sama tíma og rjúpnakarrarnir byrja að hreykja sér á óðulum sínum. Á þessum tíma árs er allra veðra von og vorhrett seinka stundum varpi arnarparsins. Ernir halda til í námunda við varpstöðvar sínar árið kring og í venjulegu árferði fara þeir snemma að hyggja að varpi og huga að hreiðrinu. Þarna hefur örninn byggt sér stóran laup úr kvistum. Undirbúningurinn er oftast hafinn miðjan mars, en stundum jafnvel í lok febrúar. Á þessum tíma fer arnarparið að draga sig að hreiðrinu og hnita það hringi með háværum hljóðum. Karlinn lyftir sér hátt á loft og steypir sér niður að kvenfuglinum, sem snýr sér þá við í loftinu og teygir klærnar upp á móti karlinum. Þannig krækja þau saman klónum stutta stund, en svífa síðan burt, hvert frá öðru. Þessir biðilsleikil arna eru tilkomumikil sjón sem sjaldan ber fyrir augumanna, því ernir iðka þessar fluglistir sínar aðeins í stuttan tíma meðan mökurinn stendur yfir. Ernir parast fyrir lífstíð og þegar annar fuglinn fellur frá, getur það tekið hann sem eftir lifir nokkurn tíma að finna sér nýjan maka. Það háir erninu mjög við makaleitina hversu áttagatryggur hann er. Örn sem lifir maka sinn á litla möguleika á að finna annan maka nema ungur flökkuörn eigi leið óðalið. Þess vegna verður stundum hlé á arnarvarpi á hefðbundnum varpstöðvum nokkur ára skeið. Eftir að ernirnir hafa parað sig, finna þeir sér hreiðurstað. Arnarpör hafa oftast 2 til 3 varpstaði til að velja á milli og verpa sjaldnast í sama hreiðrið 2 ár í röð. Þar sem ernir hreiðra sig í sjávarhólmum er hreiðugerðin yfirleitt lítilfjörleg. Á slíkum stöðum verpa þeir iðulega í ólögulega hrúgu af hvönn og þangdrjólum. Örninn verpur yfirleitt 2 til 3 eggjum og eru þau fremur smá fyrir þennan stóra fugl eða á stærð við gæsaregg. Með hækkandi sól fer að verða meira æti í veiðilendum arnarins, enda ekki vanþörf á eftir að varpið hefst. Útungunin stendur óvenju lengi, eða allt að 7 vikur. Parið skiptist á að liggja á, en eftir því sem á líður situr kvenfuglinn fastar. Karlfuglinn færir henni þá oft æti og þarf síðan einnig að veiða ofan í matgráðuga ungana. Þess á milli sveimar hann eða situr á varðbergi og hefur nánar gætur á umhverfi sínu. Þar sem parið byrjar að liggja á leið og fyrsta egginu er orpið, koma ungarnir úr eggi með nokkura daga millibili. Frumburðurinn fær því forskot á yngri systkini sín og étur þau stundum út á gaddinn. Af þeim sökum er algengast að aðeins 1 arnarungi komist á legg í hverju hreiðri. 2 ungar komast að jafnaði upp í 3. hverju hreiðri og stöku sinnum hafa arnar þríburar komist upp hér á landi.
Arnarungar eru veikburða fyrstu 2 til 3 vikurnar. Þeir koma úr eggjum, allsettir fíngerðum dún og foreldrarnir verða að skýla þeim fyrir veðri og vindum. Á þessum tíma verða mestu afföllin á ungunum. Það er mikilvægt að raska ekki rófuglana, þannig að þeir séu ekki of lengi í burtu frá þessum viðkvæmu hnoðrum. Foreldrarnir verða að mata ungana fyrstu 5 til 6 vikurnar, en að þeim tímaliðnum hafa þeir öðlast nægjanlegan styrk til að rífa sjálfir í sig bráðina. Ungarnir eru þurftafrekir og er talið að arnarungi þurfi sem svari 50 kílóum af fiskmeti frá því hann kemur úr eggi og þar til hann verður fleygur. Fullorðnir ernir þurfa allt að hálfu kílói af fæðu á dag. Arnarpar sem kemur upp 2 ungum þarf því hálft tonn af fæðu á ári, sér og sínum til lífsviðurværis. Með því að skoða leifar við hreiður arnarins er hægt að sjá hvernig fæða hans er samansett. Hér sjáum við til dæmis leifarnar af fíl sem er 3/3 af sumarfæðu arnar hér á landi. Oft má sjá ernir renna sér léttilega yfir hafflötinn og grípa fisk með klónum í yfirborðinu. Þótt þeir séu ekki fimir á flugi, geta þeir þó veitt bæði fiska og fugla sér til matar. Ernir eru tækifæri sinnar í fæðuvali. Þegar þeir ná ekki að veiða sér til matar, nýta þeir sér hræ eða stela bráð frá öðrum dýrum. Fæða arnarins er því fjölbreytt. Þar er að finna fugla, fiska og jafnvel spendýr eða ýmiss konar bráð sem er á bilinu hálft til 2 kíló að þyngd. Vitað er að ernir hafa lagt sér til munns nær 50 dýrategundir hér á landi. Þeir taka yfirleitt þær tegundir sem auðveldast er að glíma við á hverjum stað og á hverjum tíma. Kjörfæða arnarins á varptíma hér á landi er fíll og æðarfugl, en hvor tegund nemur 1/3 af fæðunni. Báðar þessar tegundir verpa með ströndum fram allt land og stofnar þeirra eru mjög stórir. Þessi örn hefur náð að klófesta fíl og flýgur með hann hröðum vængjatökum heim í hreiður. Fíllinn er 700 til 800 grömm að þyngd og því hæfilegur í eina arnarmáltíð. Ernir veiða fíl með ýmsu móti, þeir renna sér á þá á flugi eða grípa þá á bjargsillum. Soltinn sílamáfur fylgir í humátt á eftir erninum. Það skapast glundroði í samfélagi fuglana þegar konungur þeirra flýgur yfir í leitað æti. Æðarfuglinn er 3 sinnum þyngri en fíllinn og því eftirsóttur biti. Ernir veiða þessa klunnarlegu og pattarlegu sundfugla með því að steypa sér niður að þeim á sundi, neyða þá til að kafa aftur og þreyta þá uns fuglarnir liggja örmagna í yfirborðinu. Þá hremmir örnin fuglinn í klær sér og flýgur burt. Það er vitað rúmlega 160 varpstaði arna hér á landi af fornu og nýju. Sumir þeirra voru nálægt byggðum bólum eða jafnvel fjölförnum leiðum eins og þessi hér í Lágafellshömrum í Úlfarsfelli í Mosfellssveit. Hér urpu ernir allt fram til ársins 1918, en áratugina áður en yfir lauk gekk á ýmsu í samskiptum þeirra við sveitunga sína. Ungarnir voru teknir úr hreiðrinu og hafði til sýnis eða jafnvel seldir til útlanda. Og fyrir réttum 100 árum skaut presturinn á Lágafelli annan varpfuglinn og gaf hann náttúrugripasafninu sem þá var nýstofnað. Þessi aldargamli örn varð síðan fyrirmyndað frímerki sem gefið var út fyrir rúmum 30 árum. Örlög arnanna í Lágafelli eru á margan hátt einkennandi fyrir samskipti manns og arnar hér á landi fyrr á öldum. Með vaxandi áhuga á nýtingu æðardúns á 18. öld urðu sífellt fleiri árekstrar milli manna og arna. Á 19. öldinni var síðan farið að stunda stórfellt arnardráp, enda töldu þá margir
eins og sumir gera reyndar enn í dag, að örninn væri hinn versti vargur í æðarvörpum. Þessar aðgerðir voru þó í samræmi við tíðarandann og skoðanir fræðimanna á skaðsemi rándýra. Ýmis samtök og einstaklingar hvöttu til arnardráps með verðlaunum, allt fram á þessa öld. Stórfelldustu áformin fækkun arna voru þó runnin undan rifjum æðarbænda. Æðarræktarfélagið við Breiðafjörð og Strandaflóa, sem stofnað var árið 1884, var stórtækt í þessum efnum. Manna á meðal gekk það ætíð undir nafninu Vargafélagið. Vargafélagið borgaði rífleg verðlaun fyrir erni og aðra óvini æðarfuglsins. Verðlaunin námu alltaf 20 krónum fyrir fullorðin örn, á sama tíma og áslaun vinnumanna voru 60 til 120 krónur. Á Þjóðskjalasafni eru varveittar þúsundir kvittana sem gefnar voru út fyrir veidda fugla. Vitað tæplega 100 erni sem drepnir voru á því 6 ára tímabili sem herferðin gegn örnum og fleiri ránfuglum stóð við Breiðafjörð og Húnaflóa. Einnig voru drepnir næstum 300 fálkar á þessum tíma. Ljóst að aðgerðir bænda báru ekki tilætlaðan árangur. Raunar var árangurinn fjarri því sem forsvarsmenn Vargafélagsins vonuðust eftir. Dúntekja jókst ekki svo neinu næmi, þrátt fyrir að erni og hrafni hefði verið nærri því gjöreitt á vissum svæðum. Örn og æðafugl geta lifað í góðu sambýli, eins og sjá má á þessum unga mæðrum sem í mestu makindum leita sér ætis í skjóli arnarhreiðusins. En eiga ásakanir tjónavöldum arna í æðavörpum við einhver rök að styðjast. Örninn veldur vissulega tjóni, en ef maður ætlar að meta það með hliðsjón af öðru tjóni sem verður á æðavarpi, þetta villtur fugl sem er undirorpinn veðrum og vindum og ýmsum náttúrulegum óvinum, þá tjón af völdum arna hverfandi og það afar fátítt að menn verði fyrir einhverju umtalsverðu fjárhagslegu tjóni. Tjónið kannski fyrst og fremst fólgið í því að ernir að þeir hræða fuglinn og eru ákaflega sjáanlegir og ummerki erni í æðvörpum eru auðgreind, rifnar kollur og tætt hreiður sem stafar reyndar af öðrum fuglum heldur örnum. Það eru þá þeir sem fylgja honum eftir, hröfnum og máum. En þetta tjón sem tíðrætt að það ákaflega lítið. Enn kemur fyrir að ernir eru taldir valdamiklu tjóni og því vilja sumir bændur að ríkið beri skaðann sem hlýst að friðun arnarins. Hæstiréttur tók undir þau sjónarmið með dómi fyrir 30 árum, en ríkisvaldið hefur hins vegar ekki viðurkennt bótaskyldu sína. Þessi örn hefur til dæmis verið sakaður að vinna spellvirki í æðarvarpi á Harrastöðum á Fellsströnd. Tjónið er svona 34 milljónir núna í dag. Hérna er alveg bráðnauðsynlegt að ríkið fara að greiða eitthvað fyrir þetta. Annars verður maður að gera eitthvað ráðtækt í þessu. En vilja sumir æðarbændur við Breiðafjörð reka örninn af höndum sér og jafnvel flytja hann hreppaflutningi í aðra landshluta. Þeir vilja setja einir að nytjum á æðarfugli í stað þess að deila honum með keppinautum sínum sem þó hafa nýtt þennan gæfa og matarlega fugl 1000 ára, miklu lengur en maðurinn. Landsmenn hafa reynt að granda örnum allt frá fyrstu dögum Íslandsbyggðar. En það var samt ekki fyrir en nútíma skotvopn komu til sögunar, laust fyrir miðja 19. öld, að þeir fóru að hafa erindi sem erfiði. Þá fyrst var hægt að skjóta á flugi, jafn stygga fugla og erni. Ekki bætti úr skák að svipað leyti og stórfellt og skipulegt arnardráp hófst hér á vegum æðarbænda, fór hið öfluga og bráðdrepandi eitur strykknín að berast hingað til lands. Strykknín var notað til að eitra hræ sem lögð voru út fyrir refi. Bændum þótti eitrið duga vel gegn refnum og notkun þess var því mjög almenn all land á skömmum tíma. En menn gættu ekki að því að örnin líka hrææta og í vetrarhörkum sótti hann í eitruð hræin engu síður en refurinn. Afleiðing þessarar eiturherferðar var því sú
að ernir stráféllu allt land, þannig að stefndi í útrýmingu arnarstofnsins. Menn fóru að gera sér grein fyrir því, skömmu eftir aldamótin 1900, að örnum hafði fækkað mikið í landinu. Það var hins vegar ekki fyrr en eftir ferðir danska fuglafræðingsins Richards Hörring hingað til lands á árunum 1905 til 1908 að umræður hófust friðun arnarins. Það elsta sem fundist hefur á prenti nauðsyn þessa friða örnin grein sem breskur fuglaskoðari skrifaði í íslenskt blað árið 1913. Sama haust stóð til að endurskoða fuglafriðunarlögin og þá einkum með það í huga að auka friðun rjúpu. Með lagni Tósteinn Bjarna Sæmundssyni dýrafræðingi og Peter Nielsen faktor á Eyrarbakka að telja þingmenn á að friða örnin til reynslu 5 ára skeið. Því má segja að ákvæðum friðun arnarins hafi verið laumað í gegnum Alþingi það samþykkti þann 10. nóvember 1913 að alfriða örnin í 5 ár frá og með ársbyrjun 1914. Helstu rök friðunarsinna voru þau að örnin væri orðinn sjaldgæfur og það yrði að teljast óviðfeldið að hann yrði útdauður. Þótt alþingismenn vildu ekki alfriða örnin til langframa, heldur einungis reisa skorður við því að honum yrði útrýmt, markaði friðun arnarins engu að síður tímamót. Ísland var fyrsta landið í heiminum sem friðaði erni með lögum, en á sama tíma voru síðustu ernir að deyja út á Bretlandseyjum og í Danmörku. Um 160 arnarsetur eru þekkt hér á landi og álitið að þar hafi að minnstakosti verpt 100 pör samtímis á 19. öld. Setrin eru dreifð allt land, en þéttust eru þau vestanvert landið eins og sjá má á þessu útbreiðslukorti. Þegar Alþingi greip loks í taumana og friðaði örnin árið 1913 voru aðeins 34 arnarpör eftir í landinu. Nær öll voru þau vestanvert landið utan eitt par sem hjarði á Austurlandi. En þrátt fyrir friðunina seg enn á ógæfu hliðina fyrir erninum, einkum vegna þess að haldið var áfram að bera út eitruð hræ land allt. Þegar málið bar á góma á Alþingi töldu ýmsir þingmenn að sauðfjárræktin í landinu gæti ekki þrifist án svo víðtækrar eitrunar gegn refum. Þeir sögðu að ef það þýddi að örnum yrði gjöreitt hér á landi, þá yrði einfaldlega að kosta því til, því lífsafkoma bænda væri í húfi. Af þessum sökum var svo komið 1960 að aðeins 20 arnarpör voru eftir á hinum fornu setrum og við lá að stofninn yrði útdauður. Útbreiðsla arnarins var þá takmörkuð við Breiðafjörðinn og Djúpið. Mönnum var þó ljóst að við svo búið mátti ekki standa. Arnarstofninn væri í bráðri útrýmingarhættu ef haldið yrði áfram að eitra fyrir refi. Árið 1963 samþykkti Alþingi ráðstafanir til verndar íslenska erninum og árið eftir var frestað framkvæmd hinna illræmdu ákvæða lögboðna refaeitrun. Frumkvæði þessara aðgerða kom ekki síst frá Fuglaverndarfélagi Íslands. Það var stofnað árið 1963 og snerist starfsemi þess fyrstu árin nær eingöngu að tryggja vernd arnarins. Björn Guðbrandsson læknir var helsta driffjöður félagsins áratuga skeið. Björn og samstarfsmenn hans í Fuglaverndarfélaginu áttu mikinn þátt í að sannfæra alþingismenn nauðsyn þess að banna eitrun fyrir refi. Það getur varla talist tilviljun að fyrstu verulegu batamerkin á arnarstofninum nær 1 aldar skeið komu fram 1970 eða 5 til 6 árum eftir að bannað var að leggja út eitruð hræ. Það kemur heim við þá staðreynd að ernir verða kynþroska og fara að verpa 5 til 7 ára gamlir. Fjölgunar arna eftir 1970 hefur fyrst og fremst orðið vart við Faxaflóa og sunnanverðan Breiðafjörð.
Við norðanverðan Breiðafjörð og Ísafjarðardjúp hefur fjöldi arnarpara verið nánast óbreyttur í áratugi. Á árinu 1997 voru þó ekki nema 39 arnarpör á öllu landinu. Enn á örninn langt í land með að ná þeirri útbreiðslu sem hann hafði fyrir rúmri öld, þegar 100 pör verptu samtímis og áttu sér varpsetur allt land. Ernir eru afar styggir fuglar, en þeir eru jafnframt mjög viðkvæmir. Ef þeir verða fyrir ónæði, meðan á varptíma stendur, geta þeir yfirgefið hreiðrið með þeim afleiðingum að ungarnir drepast. Þau 30 pör sem reyna varp hér á landi að jafnaði njóta því sérstakrar verndar. Verndin er meðal annars fólgin í því að það er bannað að koma nær hreiðri en 500 metra og það er bannað að taka af þeim mynd. Til þess að fá undanþágu frá þessu þarf sérstakt leyfi umhverfisráðherra og það er rétt að taka það fram að við höfum fengið það leyfi. En það sem við erum að sjá hér er því nokkuð sem ekki ber fyrir augu margra manna. Þetta er afskaplega sérstök sjón. Það eru næstum 3 mánuðir síðan þessi ungi kom úr eggi, en samt er hann ekki orðinn fullfleygur. Arnarungar eru afar seinþroska og varptími arnarins er því óvenjulega langur eða 5 til 6 mánuðir. Fyrstu ungarnir verða fleygir miðjan ágúst, en aðrir ekki fyrr en í byrjun september. Ungarnir fara að brölta löngu áður en þeir verða fleygir og fara jafnvel nokkra tugi metra í burt frá hreiðrinu. Þeir eru klaufskir í fyrstu, en vex strek og þor við hvert eitt spor. Foreldrarnir fylgjast áhyggjufullir með fyrstu flugferðunum, sem enda oft með brotlendingu. Ernir lenda einnig oft í vatni, þegar þeir hafa klófest tunga bráð, og þá kemur sér vel að þeir eru vel syndir. Þá róa þeir á vængjunu til lands og setjast fyrir til að þurrka fiðrið, eins og þessi ungi sem situr hér gegn drepa í fjöruborðinu. Ungarnir eru undir verndarvæng foreldra sinna fyrstu vikurnar eftir að þeir verða fleygir og þurfa á þeim tíma að læra að bjarga sér og forðast hætturnar. Í vetrarbyrjun yfirgefa ungarnir síðan óðul feðrana og þurfa þaðan í frá að sjá sér farborða á eigin spýtur. Þeir munu sjálfir ekki takast á við foreldrahlutverkið fyrir en að 5 til 10 árum liðnum. Menn leggja oft á sig mikið erfiði við að halda lífi í öllum þeim ungum sem komast á legg. Hver einstakur ungi er mjög mikilvægur fyrir stofninn, þar sem innan við 20 arnarungar komast upp árlega hér á landi. Þessi stálpaði ungi fótbrotnaði, líklega við að falla á hreiðri. Reynt var að bjarga lífi hans með því að spelka brotið og færa honum æti nokkura vikna skeið. Brotið virtist vera að gróa þegar spelkurnar voru teknar. En þessi viðleitni manna til að bjarga einum arnarunga bar ekki árangur. Brotið virðist hafa tekið sig upp, í nokkru síðar fannst unginn dauður. Raflínur hafa reynst örnum skeinuhættar, eins og raunar fleiri fuglum. Þessi örn reyndist hafa beðið bana við að fljúga á raflínu. En við krufningu kom einnig í ljós að skotið hafði verið á hann og nokkur högl sátu enn í skrokknum. Á síðustu 30 árum hafa fundist 5 ernir sem reynst hafa verið skotnir, allir við Breiðafjörðinn. Enn eru því til menn sem drepa þennan helga fugl, oftast fyrir litlar eða engar sakir. Örninn á stundum í erjum við nábúa sína, eins og þennan smyril. Krían hefur einnig löngum þótt árásargjörn í meira lagi og hún vílar ekki fyrir sér að gera atlögu að erninum
þótt hann sé 70-falt þyngri en hún. Örninn kippir sér hins vegar ekki upp við þennan arga granna sinn. Meðan tjaldurinn leita sér ætis í fjörusandinum veiðibjallan að öfundast yfir veiði arnarins. Þessi örn nýbúinn að draga fugl að landi og veiðibjallan getur vel hugsað sér að fá hlutdeild í fengnum. Ef til vill á hún harma að hefna á erninum. Veiðibjallan ekki vinsæl meðal æðarbænda. En á síðustu öld höfðu þeir meira dálæti á þessari unga ætu vegna þess hve vel hún varði æðarvarpið fyrir hinum illskeytta óvinni, erninum. Meðan ernir urpu í Lágafellshömrum í Mosfellssveit voru þeir daglegir gestir hér í Grafarvogi. Hér gátu þeir leita sér fanga á grunnsævi og í fjörunni eins og arna háttur, hirt upp hroggkelsi á grynningunum og þreytt æðarkollur á sundi. Bóndanum í Grafarholti, sem var hér fyrir botni vogsins, fannst ernirnir hins vegar gerast full frekir til sauða sinna og þegar þeir voru friðaðir árið 1913 skrifaði hann kröftuga mótmælagrein. Grafarholtsbóndinn skrifaði að alþingismenn hefðu nú friðað þau arnarhjón í Úlfarsfelli sem árlega tækju tugi lamba af bændum í nágrenninu og réðust að fullvoksnum sauðum að auki. En svo að sjá sem sumir hafi lítið lært frá því að bóndinn í Grafarvogi skrifaði sína blaðagrein fyrir tæpri öld, því nýlega mátti sjá sömu sjónamið viðruð í blöðum. Ásakanir lambadráp arnarins hafa ef til vill ekki verið alveg úr lausu lofti gripnar áður fyrr. Íslendingar stunduðu hjarðbúskap langt fram á þessa öld og beittu sauðfé út á gaddinn og út í eyjar fjarri byggð með þeim afleiðingum að hvers kyns afföll voru miklu meiri en menn eiga venjast í dag. Örninn átti þá greiðan aðgang að horföllnum sauðum og máttvana lömbum. Nú orðið heyrist hins vegar sjaldan að ernir taki lömb og það vafalaust að verða mjög fátíður viðburður. Það virðist þó ekki vera alveg úr sögunni ef marka má frásögn Breiðfirðingsins Guðmundar Agnars á Harrastöðum á Fellsströnd. Já, hann kom hérna 69 og búin að vera hérna staðbundið síðan. Og hann búin að eyðileggja allt æðarvarp og eiginlega allt fuglalíf hér fyrir landinu. Svo hann tekur á lömbin, hann má ekki sleppa neinu lambi út úr húsi fyrir 30 daga gömlu og það var alltaf verið á túninu fyrst. Ef að kind fer út úr túnu og borin og ber hérna inn á hlíðinni þá tekur hann lambi frá þeim. Vegna margvíslegra netja af hólmum og eyjum hefur smám saman fælt ernina upp í hamrana. Þar voru meiri líkur á að þeim tækist að koma upp ungum sínum. Sennilega hefur það tekið mörg hundruð ár að hrekja örnin upp í hamrana og alltaf hljóta að hafa verið einhverjir ernir sem reyndu varp niðri á láglendi, þrátt fyrir að hreiður þeirra væru eyðilögð. Ýmsir kostir fylgja því að verpa á láglendi. Minni orka fer þá í flug aðhreiðri með þungar byrðar eftir velheppnaða veiðiferð. Þar einnig veðursælla og snjóléttara en uppi í háum hömrum og því minni líkur á að varpið misheppnist vegna kulda. Eftir að ernir voru friðaðir í byrjun aldarinnar, búseta í eyjum og nytjar af úteyjum lögðust af, endurheimtu þeir griðlönd á sínum fornu varpstöðum og fluttu heimkynni sín niður á láglendi og út í eyjar. Nú verpur aðeins eitt arnarpar í ókleifum hömrum. Það tók fuglana því ekki nema sem svarar 1 til 2 arnarkynslóðum á árunum 1940 til 1970 að flytja heimkynni sína mestuleyti úr hömrum niður í tanga og hólma.
Sömu Arnarsetrin voru notuð kynslóð eftir kynslóð og öld eftir öld. Til dæmis eru heimildir Arnarvarp í Lóndröngum og Snæfellsnesi, allt frá ferðum Eggerts Ólafssonar og Bjarna Pálssonar miðja 18. öld og fram yfir síðustu aldamót, eða í meira en 150 ár. Ernir yfirgefa því ekki óðul sín fyrr en í fulla hnefa.